1994 шықәса рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә аԥсуаа аибашьраҿы аиааира ргеижьҭеи шықәсыбжак еиҳаны иҵуан, аха ихьчатәын Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа. Убри анаҩсгьы Кәыдрытәи аиҩхаа ақыҭақәа рыбжеиҳарак ақырҭқәа рнапаҿы иҟан. Абарҭ зегь ҳасаб рзуноуп Владислав Арӡынба абжьаҟазаратә мчқәа ареспубликахь раагара дзақәшаҳаҭхаз. Дара ахьгылаз Аԥсны мацара акәӡамызт. Урҭ убасгьы рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡон Қырҭтәыла аҳәаа аганахьала. Усҟан Шеварднаӡе инапаҿы иҟаз амчра аанкыларазоуп абжьаҟазаҩцәа раагара дзақәшаҳаҭхазгьы, иара аҭаха ирҭаӡомызт Гамсахурдиа адгылара изыҟазҵоз. Абжьаҟазаҩцәа напынҵас ирыман ақырҭқәа еибашьра ҳәа Аԥсныҟа рдәықәлара алмыршара. Абжьаҟазаратә мчқәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡашьа ахылаԥшра арҭон еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара арратә хаҭарнакцәа. Усҟан аамҭа акыр иуадаҩын. Ақырҭқәа, еиҳаракгьы Гал араион аҿы адиверсиақәа еиҿыркаауан, иҭахон Аԥсны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа реиԥш ҭынч инхоз ауааԥсырагьы. Ҳара ҳаруаа рзы акыр ицхыраагӡан абжьаҟазаҩцәа Аԥсны рыҟазаара. Уи цхыраара дуӡӡан, избан акәзар, ҳара урҭ аанӡа, ҳара ҳрезерв ҳаибашьцәа рыла абас ала аҳәаа акын, арҭгьы рҭыԥқәа анааныркыла, иаҳа хәыҷык иаҳзымариахеит. Иаҳзымариахеит, урҭгьы зегьы уи аамҭа рзыҳәан, 2008 шықәсанӡа имҩаԥысуаз адиверсиақәа ирызкны, Қырҭтәылантәи ицәгьан, ицәгьан уи. Дара аанӡагьы, дара рышьҭахьгьы, даара ирацәан имҩаԥысуаз аҭахарақәа, ахәрақәа, ахырҵәарақәа, абас ала иҟан убрахьтәи азона. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба инапынҵала аиҳабыра изларылшоз ала абжьаҟазаҩцәа ирыцхраауан, еиҿыркаауан араҟа змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡоз асолдаҭцәа ранацәеи Аԥснытәи анацәа рхеидкылала ахәылацәеи реиԥыларақәа. Са исгәалашәоит, Владислав Григори-иԥа убыс ҳаиҳәеит, абарҭ абжьаҟазаратә мчқәа, асолдаҭцәа убра игылоу ранацәа џьара иҟоуп, убырҭ шәырхылаԥш ҳәа. Рыфатәгьы нас ҳара иҳалшоз ала есышықәса ҳрызнеиуан, абас ԥыҭраамҭак. Ашьҭахь аҭагылазаашьа еиӷьхеит, ҳара ҳазхаҵахеит, аха агәалашәара есымша иҳамазароуп, пату рықәҳҵароуп убырҭ. Иахьагьы адунеи аҿы ахантәаҩынтәрақәа иҟоу жәдыруеит, абжьаҟазаратә мчқәа аноума, ароума атәылақәа рҿы идыргылалоит. Ари аҭышәынтәалара иазкуп, ари аҭынчра иазкуп, аҭынчра наӡаны ҳаԥсадгьыл аҿы иҟалааит, аибашьра ахьцо абыржәы убрагьы аҭынчра наӡаны иҟалааит, амашәыр рықәымзааит аҳәаа зыхьчо зегьы. Аԥсны иқәынхо абжьаҟазаратә мчқәа инарыгӡаз аус рхадыршҭӡом, ирхадыршҭӡом змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз 120-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи афицарцәеи асолдаҭцәеи. Дара рыхьӡала Аҟәа игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны иргәаладыршәеит. Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа Аԥсны иҟан 2008 шықәсанӡа. Усҟан, нанҳәамзазтәи аибашьратә хҭысқәа ианрылага ауп рҭыԥқәа анаанрыжь. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.